Azul d ameqqran ɣef kra n win iheddren tagi, ɣef kra n win yesɛan tagini, ɣef kra n win yesɛan tihenna deffir-s. A Leqbayel, a Tiqbayliyin. Ass-agi, aql-aɣ le 19 janvier 2024. Ad awen-d-iniɣ azul fell-awen, kra n wanda yella win iheddren tagi, i d kra n win yesɛan tagi, i d kra n win i iheddren taqbaylit. Kra n wanda yella, ama zdaxel tmurt, ama berra i tmurt, akked ddunit. Ass-agini, d acu ara d-iskiddeb Ḥsen n Valenciennes? Ḥsen n Valenciennes, ass-agini, ad uɣaleɣ ɣer lxedma-nni-inu xeddmeɣ akken ay iɛeddan, ttusemmaɣ d lɛebd i d-iḥekkun ɣef wayen iɛeddan, walakin ur yeɣri ara. Taluft am tagini, iban kulci d lekdeb. Mi nekk ar ɣur-i yettusemma yemken d ayen i ɛaceɣ, axaṭer mačči iḍelli ṣṣbeḥ i d-luleɣ. Tura aql-i ddeqs, yerna wen-ṭelbeɣ belli ay tessurfem, ay teɛfum mliḥ mliḥ, ay tseɛfem, axaṭer aṭas n leḥwayeǧ i d-qqareɣ, ticki ara d-iniɣ akka les dates, ɛerqeɣ. Ddurt iɛeddan yuɣ lḥal, imi d-nɛerk kra les dates, aṭas ara t-yafen, ad s-inin Ḥsen-agi n Valenciennes, neɣ Ḥsen-agi n Uqbu, neɣ Ḥsen-agi n Welma, ikumaṣi ikcem ɛemrayen. Ay tura yerna, ɣur-wat ad as-tinim d lɛebd n 50 sna, neɣ n 60, neɣ n 70. Tura di lweqt belli ad kecmeɣ ɛemrayen. Ihi, aḥbas yerna ur qbileɣ ara ad ḥebseɣ. Ḥaca ma d asmi ur yettɣima yiwen deg yigaden-nni yerna akken ar lḥebs, ɣef wayen i d-qqaren, ɣef wayen i ẓran, d wayen mi slan. Widak-nni i yesɛan akken dagi iqerray-nsen, ẓran d acu ara xedmen, ẓran d acu i d lmeɛna deg uxxam n yiwen. Lmeɛna deg uxxam n yiwen, ad yuqem yiwen axxam, ad yezweǧ, ad yesɛu dderya, ad yesɛu mmi-s, ad yesɛu yelli-s, ad yesɛu tlata, rebɛa, xemsa dderya, yeẓra d acu i lmeɛna n dderya, yeẓra d acu i lmeɛna deg uxxam. Igad yeẓran d acu i d lmeɛna deg udrum, adrum, lfamilya, akka ma Ḥsen tura. Ḥsen s uxxam-is, s warraw-is, s udrum-is, adrum-iw, amek i s-qqaren? Qqaren-asen At Si Ɛli izedɣen deg Welma. Taddart-iw d Alma, lɛerc-inu d Icellaḍen. Tamurt i zedɣeɣ, tamurt-iw, isem-is tamurt n Leqbayel, tamurt taqbaylit, ala heddreɣ taqbaylit. Ihi, a Leqbayel, a Tiqbayliyin, d tagi i d lmeɛna n urgaz, tameṭṭut yessnen lmeɛna deg uxxam. Deg uxxam arma d ddunit akken ma tella, axaṭer bnadem ilaq ad inneḥsab belli atan deg ddunit. Ddunit-agi acḥal i tesɛa tura d lɣaci, ar wanda ssawḍen leḥsab? Atan deg 8 milyar. 8 imelyaren i yettɛicin deg ddunit, a Leqbayel, a Tiqbayliyin. Anda ara d-nban nekni s 10 tmelyanin-nneɣ, neɣ 15 imelyunen n Leqbayel? Quand même, 15 imelyan, ur ttagad ara, nezmer ad nxedmet ddula ad nili merra. Ass-agi ad wen-d-ḥkuɣ yiwet tmacahut. D nekk i tt-ixelqen, d nekk i tt-ixedmen, d ayen i ttxemmimeɣ i xedmeɣ tamacahut-agi-ni, ur ẓriɣ ara ma ad tafem d ṣṣeḥ, neɣ ad tafem d lekdeb, neɣ ad tafem teɛwej, neɣ teḍleq. Ihi, attan deg 4 ddqayeq ad kumasiɣ tamacahut-iw. Tamacahut-agi-inu, ɛewqeɣ ansi ara kumasiɣ, amek ara kumasiɣ. Tura d akabar, ad d-hedreɣ ɣef ukabar i ilulen aseggas n 72, aseggas 1972. I ilul aseggas-agi, aql-aɣ deg 2024, i yesɛa deg leɛmer-is 52 sna deg leɛmer-is. Meḥsub atan yewweḍ belli ad yeḥkem deg tmurt-agi anda lliɣ akka, deg tmurt-agi n Fransa. Akabar-agi amek i ilul? Nekki sṭaɛeɣ-t, mačči d Leqbayel kan imi t-sṭaɛeɣ, mi nekkni s Leqbayel nettikki. Sṭaɛeɣ-t akk i lfirma-nni tameqqrant, tin mi qqaren akken l'Algérie. Melmi tewwi wayen mi teqqar l'indépendance-ines, mačči d l'indépendance i tewwi. D tamurt-agi, nnan-asen i werbaɛ-nni yellan akken tura ara ɣ-iṭṭfen akken s ddreɛ, ɣ-igren akken daxel lḥebs, igren akken akk lɣaci yellan deg lfirma-nni tameqqrant deg lḥebs, Leqbayel akter. Nekkni atan fukken-aɣ. Deg lmut, deg lḥebs, deg kullec, nekkni ur ɣ-ǧǧin acemma. Timerɣiwt, times, leḥbus, aqerqer. Déjà tura atan meḥsub Leqbayel ur d-qqimen ara deg tmurt n Leqbayel. Ruḥen akk atni deg Kanada, atni deg l'Europe, atni ur d-iqqim Uqbayel. Ihi, acu ara d-iniɣ, akabar-agi-ni ilul-d ɣef giddra d, i d-ilul ɣef giddra lfirma-nni tameqqrant n tmurt n Leqbayel i t-id-islulen. Ittusemma akabar-agi tura i yesɛan akka 52 sna deg leɛmer-is. Deg tmurt-agi, tura ad d-iniɣ isem-is, deg tmurt-agi n Fransa, yesɛa 52 sna deg leɛmer-is, wi t-id-islulen, ssebba-ines tameqqrant d Izzayriyen, d tamurt n Lezzayer. Tamurt n Lezzayer tewwi l'indépendance-ines en 1962. Wagini ilul en 1972, 10 snin. 10 snin ilul. Ilul-d, tura atan qrib deg ssa, balak aseggas, ɛamayen akka d asawen, d netta ara iḥekmen dagi deg Fransa. Yerna ilaq ad teẓrem, nekki deg uparti-agi i f d-heddreɣ akkagini, sliɣ-as acḥal d tikkelt, les années 70, les années 80, winna ccaf-nsen, le président-nsen, lliɣ d'accord yid-s acḥal d tikkelt imi ara d-yini awal. Nniɣ-t-id yakan deg les vidéos-inu belli ufiɣ d ṣṣeḥ wayen d-iqqar. Ini-as ḥemmleɣ Aɛraben, walakin deg uxxam-nsen, mačči deg uxxam-iw. Isemma-yas mimi temdint n Marseille, n Fransa. Isemma-yas i temdint n Fransa, deg les années 80, ini-as tamdint-inna mačči n Fransa, d tamdint arabe, Marseille. Ay teẓram, a Leqbayel, igad yettabaɛen ciṭuḥ, non, igad d-idduqsen ciṭuḥ. Widak la heddreɣ deg lhedra-agi, i widak nu ssut lḥedd ur ttarran ara kan, ur ttruḥun ara ad fetlen seksu. Imi ara fetlen, mucak iɣleq double six, neɣ widak-nni i d-iqqaren akken 12 tineggura. 12 tineggura, ass n ssebt d wass n lḥedd, ḥaca agi d lxedma-nsen. Deg tmurt n Fransa akken ma tella. Deg letnayen arma d lǧemɛa, atni deg lbaṭima, deg les usines, tunnḍa, temdinin n Fransa, ad tennḍen. Lxedma deg lbaṭima, maṣwat, yernu mačči d nutni d imaṣwat, c'est rare ad tafeḍ amaṣwat d aqbayli neɣ d azzayri, u lbaqi d les Polonais, les Portugais, les Espagnols, les Italiens, Izzayriyen, ad as-issalay leɛjna. Lmurt ad issali deg txemrat, ad issali les parpaings, les briques, belli ad yebnu umaswat-nni. Ssebt d lḥedd ad tt-rren deg lqahwi, lbirra, d diminu, d rrunda, d lpukir. Mačči widak i mi d-heddreɣ. Heddreɣ-d i yigad i yettuci ciṭuḥ la prise de conscience, lmaladi. Qqareɣ-t-id daymen ɣef ṛṛuḥ-iw. Ṭṭfeɣ lmaladi. De 1971 i ṭṭfeɣ lmaladi. Lmaladi-agi, lehdur-agi, deg wayagi fi d-heddreɣ akkagi. Ihi, akabar-agi ay teẓram isem-is, amek i s-semman dagi deg wasmi d-ilul ar ass-a. Ibeddel isem, yeɛni tura atan ibeddel isem. Asmi d-ilul semman-as le Front National. Tura atan semman-as le Rassemblement National. Ihi, a Leqbayel, a Tiqbayliyin, ad d-uɣaleɣ ad d-iniɣ awal ɣef tfamilt-nni-inu i lliɣ akken zik. 41 sna. Tin mi qqaren akken daɣen le Front. Le Front des Forces Socialistes, le FFS. Ɛaceɣ deg-s 41 sna. Yeqqel yuɣal yerrundi, yuɣal yekcem Lmuradiya. Dɣa nniɣ-as bqaw ɛla xir. Ur yessaweḍ akin akka. Din i ilaq. Atan tura, deg wasmi d-ilul 1963, acḥal n sna deg leɛmer-is tura? Aql-aɣ deg 2024. Meqqer deg leɛmer. Ariḍ ur yessaweḍ akin akka. Tura meḥsub ulac aṭas akk wasmi i la direction-ines ruḥen ar Lmuradiya, rrundin ar régime, les généraux. Atan le FFS-nni iruḥ. Ihi wagini n tmurt-agi n Fransa, igad yessnen d acu i lmeɛna, qqareɣ-asen, ilaq ad teẓrem d acu i lmeɛna ikabaren, d acu i lmeɛna ukabar, d acu i lmeɛna n tsertit, igad ixeddmen tasertit, d acu d tasertit? Tasertit, igad yessnen, igad iẓran, igad isellen, igad ittḥessisen, d acu i ṣṣwab. Nekni nessaweḍ armi neqḍeɛ yergazen, ur ẓriɣ ara anta tamurt deg ddunit ara d-yinin belli i wergaz ur ilaq ara ad d-hedreḍ. Win iǧehden, win izemren ad d-ihder, wayeḍ ad s-iqḍeɛ awal. Ihi, ad d-uɣaleɣ ɣer ukabar-agi-ni, le Front National, le Rassemblement National Française, belli ad as-iniɣ, alukan mačči d Lezzayer tiqudsi d ajdara. Argaz-agi i ixedmen akka deg aparti-agi, yella deg l'OAS, yetturturi Izzayriyen, ixdem-asen trisiti, ixdem ṣṣabun. Ar tura la yettɛic. Tura d yelli-s i yellan d nettat i la présidente ukabar-agi. Baba-s yella Riḍa, atan yesɛa tura 95 sna deg leɛmer-is waqila, 94 neɣ 95 sna deg leɛmer-is. Igad i yessnen d acu i lmeɛna ukabar. Ur xuṣṣen ara ikabaren, sɛan ikabaren d ayen ufru deg tmurt-agi. Asmi deg les années 70, les années 80, tebɛeɣ ttḥessiseɣ, axaṭer nniɣ-awen-d belli lmerḍ-agi nekki, Ḥsen-agi n Valenciennes, ikcem-iyi deg useggas n 71. I yikumaṣi lehlak-agi, ariḍ ur d-ffiɣeɣ ara deg-s, ariḍ aql-i deg lehlak-agi tura, aql-i yeɛni ufiɣ lehlak i yi-d-ikfan, lehlak-agi tura yekfa-yi-d, aql-i, atta, d tagi, d tagi s yi-d-ikfa. Tura, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ akka neɣ akka, tura lehlak-iw ufiɣ-t akken iwqem, yecbeḥ, s wagi s ara neṭleɣ. Ihi deg teswiɛt-nni les années 70 armi les années 80, armi les années 90, armi asma meqqer. Imi ara yexdem lprésident, ad ixdem meeting, ad ixdem deg la salle, ad krun la salle, ad iɣer i imeɣnasen-nsen, i lɣaci-nsen, ad ruḥen ad s-tḥessen, ad ttxelliṣen s leslak. Illa uqbayli i izemren ad iruḥ ad itḥessi? Même cfiɣ di Si Lḥusin, ad t-irḥem Ṛebbi, neɣ i Ferḥat tura, i Ferḥat ilaq ad ixdem lxeṭba, est-ce que llan Leqbayel i izemren, i yesɛan lkuraj ad ruḥen ad xellṣen la place-nsen bla ad tḥessen? Ulac. Ulac. I wigi i yettruḥen akka ad tḥessen i chef de parti, le Front National, le Rassemblement National, la salle ččaryan ad ruḥen ad xellṣen akkit d Iṛumyen, d lkeffar. Ur ssinen ara, ur sɛin ara iqerray-nsen. Neɣ d Leqbayel i yesɛan iqerray-nsen imi ttnaɛilen deg win i yebɣan ad asen-isels iceṭṭiḍen, ad asen-isels ikustimen, ad asen-iwenneɛ, ad issali lqima-nsen, ad ttnaɛilen. Nniɣ-t-id wawal-agi acḥal tikkelt ad s-d-ɛiwdeɣ. Win i iruḥen akkenni ad d-ikkes iselfan i weydi, immeɣ-d iɣeẓẓa-t. Hop! Netta iruḥ ad s-d-ikkes iselfan, tilkin, ikurdan, ur ẓriɣ amek ad ten-tinim. Nekkni deg Welma neqqar-asen iselfan. Ttekkseɣ-d iselfan i weydi, immeɣ-d yečča-yi. Atta tin i ixeddem Ferḥat. La yekkat amek ara yessis akustim, amek ara d-issufeɣ lɣaci tamurt n Leqbayel. Ad tili, nniɣ-t-id acḥal iberdan am tmurt-agi i ifuken akka deg uktur. Lmoyen-Orient akk d nettat ad tt-iḥkem, ad tuɣal d nettat akk ara iḥekmen din, am l'Égypte-nni, am Surya-nni, am la Jordanie-nni, am la Palestine atan tura, i d as-sliɣ ṣṣbeḥ, ulac tura snat, zik heddren ad ilint snat tmura din, l'Israël et la Palestine. Atan ccaf-nni n l'Israël, ṣṣbeḥ-agi d as-sliɣ ini-as, ur ttili wara akk ad tenqeḍ akk tmurt n la Palestine, ad tuɣal ulac akk isem din. L'Israël akken ma tella, ad yuɣal ad yerr la Jordanie Israëlienne, ad yerr Maṣer Israëlienne, ad yerr Surya Israëlienne. Leqbayel a tiqbayliyin. I tura d-takim ad truḥem ar Ferḥat neɣ mazal? Ḥaca Ferḥat ara imenɛen tamurt n Leqbayel. Ḥaca le MAK. Le MAK. Wawdrad Ferḥat, axaṭer d netta i le président le MAK. Alors, ad d-rnuɣ wid yellan ddaw-as, yiwen d Ḥsen n Valenciennes, wagi ur neɣri wara akka. Deg leɛmer tekcem ɛlikum, zulli i ksiɣ, ttɣeṭṭen d yizgaren deg idurar. Wteɣ tacewwaɣt ɣef yiman-iw. Ihi, ulac wara ken-imenɛen. Ḥaca le MAK, ḥaca tagi, taltet, ḥaca tagi ara imenɛen Leqbayel kra n wanda yella. Ama tellam deg Kanada, ama tellam deg France, ama tellam deg l'Europe. Yerna, acuɣer i d-udreɣ akkagi le MAK-agi tura? Acuɣer i d-udreɣ akkagi le Front National-agi, le Rassemblement National-agi? Acuɣer? Axaṭer nekki bɣiɣ, ma tebɣam ad tamnem, ar uyseɣ melmi ara d-yaweḍ belli ad yili deg umkan le président Macron tura. Ar uyseɣ belli melmi ara d-taweḍ Marine Le Pen à l'Élysée. Xaṭer tura i d-nniɣ, amek i d-ilul uparti-agi? Ilul-d Lezzayer i s-d-ifkan, i d-ilulen, i d-ifkan lṭufan ar ddunit. S wacu? Asmi ẓran teččur ddunit dagi, d igad i yebɣan ad xedmen leǧwameɛ, d igad i yebɣan ad ččen leḥrira d tmesmenin d lfeṭṭayer d seksu d tmeqfult d uɣrum d ifelfel. Yekker-d wagi, amek i s-qqaren, tura ad d-rreɣ isem-is, atan yettɛic ar iḍ-a. Ncallah mazal ad yernu deg leɛmer-is, armi yessaweḍ 100 sna neɣ 100 u wac. Qqaren-as Jean-Marie Le Pen. Yetturtur Izzayriyen. Yeẓra. Yuɣal-d sinna, yewweḍ-d ar dagi 10 snin après. Nniɣ-awen, tfuk lgirra n 62, ilul-d lṭufan-agi-ni, ɣef yidder n Izzayriyen, ilul-d deg Fransa, semman-as le Front National. Yenna-yas taluft-agi ur ten-ttaǧǧaɣ ara dagi, imexlaq-agi. Non, ad ɣ-sxeṣren leḥsab. Ruḥ ar ɣur-sen, wteɣ belli ad teqqim tmurt-nni ddaw Fransa. Yetturdur, yewwet, yeggujer, yerna iruḥ d aṣulda belli ad teqqim Lezzayer n Fransa. Yeqqel, sfehmen-t, nnan-as wigi ara yeqqimen akka dagi, ur ttagad ara d ayla-nneɣ. Mi ruḥ ar dinna, ad ten-id-naru wigad yettilin dinna, ad xedmen deg-sen akken i sen-iɛǧeb wigi n dagi. Taluft attan iban. Aql-aɣ tura 63 sna deg mi nella deg lḥebs. Ar qabel 64. Aseggas-agi 64. Deg 62, 62 sna. Allez. Yeɛni, ur yessurfem, axaṭer les dates-agi, aql-i heddreɣ-am inat, mi aql-aɣ deg 60 sna d asawen, deg 62 ar ass-a, 62 sna-yagi. Allez, ad nruḥ ar 62 sna-yagi, deg lḥebs i nella. Mi dagini, imi ara d-taweḍ Marine en 2027, neɣ balak aqbel, yezmer ad yili les élections anticipées. Ad yili les élections anticipées, l'Assemblée nationale ad tchange, allez, changement, le président, Marine ad telḥeq à l'Élysée, ad sen-tini umbeɛd i Leqbayel d Teqbayliyin d widak nniḍen, Icawiyen, Itergiyen, d Imẓaben, d Icinwiyen, d widak nni yerran kan iman-nsen d Aɛraben, allez. Ad awen-mlen taluft. I umbeɛd ihi, d ifidna akkagi, a Leqbayel, a Tiqbayliyin. Ara ken-imneɛ netta. Tagi ara ken-imneɛ. I tigi ilaq ad ilint deg lǧub-nwen. Ala kkateɣ, sliɣ-as même iḍelli, kkaten belli amek ara ḥebsen akk tigi. Leɛǧubat-inna i yellan akka fell-aɣ 62 sna-yagi i yeččuren akkagi, ineḥbas tmurt n Leqbayel d lijan, tmurt Iqbayliyen. Ɛad mačči ḥaca lijan. Deg 20 sna, arma d 60 sna, arma d 70 sna, atni daxel leḥbus. Ɣef wayen i d-heddren, d wayen ẓran, d wayen mi slan. Akit-d a Leqbayel, a tixerti, axaṭer kumaṣiɣ ad zeɛfeɣ. Yyaw ad awen-d-iniɣ. Ǧǧet ddiminu-agi, d rrunda-agi, d lpukir-agi, d tmeɣriwin-agi. Yella yiwen useggas waqila ilaq ad d-uɣal taluft-nni. Deg 54 armi d 62, ma interdit ad yexdem yiwen tameɣra. Ulac timeɣriwin. Aql-aɣ deg leḥzen. Amek ara wen-d-ifk ulawen-nwen ad txedmem timeɣriwin neɣ ad truḥum ar les galas? Iɣennayen, leḥbus ččuren d lijan-nwen. Leḥbus n tmurt n Leqbayel ččuren d ineḥbas n lbaṭel. Amek yeɛni ur tesɛim ara tasa, ur tesɛim ara ul, ur tesɛim ara? Ihi, attan deg 23 dqayeq, a Leqbayel, a Tiqbayliyin, ad d-iniɣ vive la Kabylie indépendante, vive le MAK. Ad d-iniɣ ay ineḥbas lbaṭel, ay ineḥbas lbaṭel. Aḥeqq ismawen-nwen, yiwen yiwen. Ur ḥbiseɣ deg lhedra-agi d-heddreɣ akkagi, xas texṣer, xas ur ssineɣ ara ad d-hedreɣ, ur ẓriɣ ara d acu i d-qqareɣ. Aql-i, yerna tzemrem ad yi-tessurfem. Mačči d lɛebd i iruḥen ar l'université i wen-d-iheddren. D lɛebd yeksan ulli yerna ṣṣeḥ. D tɣeṭṭen, d yizgaren, d tyerza, d tmegra, d userwet, wigi akk xedmeɣ-ten asmi meẓẓiyeɣ. Ɛuhdeɣ-ken, ay ineḥbas lbaṭel, ur ttsusmeɣ ḥaca ma d asmi ara d-teffɣem akken ma tellam. Kra n win i yewwin lḥebs ɣef yidra n wayen i yettxemmim, deg yidra n wayen i d-yenna, uqemmuc-is, bgiddra deg wayen yebɣa. Ur ḥbiseɣ, ḥaca ma asmi ara d-teffɣem akkit. Imir-nni, ad qqimeɣ. Ur d-neṭṭqeɣ ara, ad qqimeɣ deg lḥizeb neɣ ahit. Ur qebbleɣ ara yeɛni ad mmteɣ aqbel ad d-teffɣem akken ma tellam. Ihi, tanemmirt akken ma tellam. Vive le MAK, vive imeɣnasen n MAK. Vive la Kabylie indépendante. Tanemmirt ar tikkelt nniḍen.